Ya, itu adalah keyboard low profile mechanical Keychron K3 versi 2 RGB. Efek warnanya bisa diganti-ganti sebanyak 15 kali, bisa digunakan di Windows, Android, macOS, dan iOS. Mimin jelaskan sedikit perbedaan antara keyboard mechanical dan keyboard biasa. Kalau mechanical keyboard menggunakan spring atau per untuk daya pencetnya seperti ini, sedangkan keyboard biasa menggunakan rubber atau karet seperti ini. Dan untuk low profile sendiri, tombolnya lebih tipis daripada keyboard biasa. Ini tombol keyboard low profile dan ini tombol keyboard biasa. Coba bro dengerin perbedaan suara keyboard biasa dan suara keyboard mechanical. Kita akan coba tes pakai 10 pas pinjer. Ini adalah suara keyboard biasa. Dan ini adalah suara keyboard mechanical. Cara koneksinya juga gampang, geser tombolnya ke Bluetooth, masuk ke pengaturan Bluetooth di Windows, klik icon panah ke atas ini, klik kanan pada Bluetooth, pilih add a Bluetooth device, klik add Bluetooth or other device, pilih Bluetooth. Setelah muncul pencarian gini, klik tombol Fn+1 pada keyboard untuk pairing. Fn+1 ya, bukan Fn+F1, takutnya salah dengar. Nah, langsung muncul nama keyboardnya. Klik aja untuk connect. Jika menggunakan kabel, tinggal colok aja port Type-C ke keyboard dan port USB ke PC atau laptop. Jangan lupa geser tombolnya ke kabel juga ya. Kapasitas baterai 1550 mAh, tahan 7-14 hari. Untuk cara pengecasannya juga gampang, colok port Type-C ke keyboard dan port USB ke adapter charger yang berkapasitas 5 volt 1 ampere. Jika lampu merah berkedip di samping port Type-C-nya, menandakan baterai mau habis. Warna merah tanpa kedip sudah minta dicas dan warna hijau berarti baterainya sudah penuh. Geser tombolnya ke tengah jika sudah tidak dipakai untuk menghemat baterai agar keyboardnya dalam keadaan mati. Klik tombol icon lampu ini untuk mengubah efek lampu RGB-nya. Gunakan alat ini untuk copot tombolnya, jepit di kedua sisi tombolnya dan tarik. Caranya sama untuk semua tombol, jepit lalu tarik. Gunakan alat ini untuk copot dan ganti switch-nya. Jepit arah bawah dan atas lalu tarik. Lakukan hal yang sama untuk switch yang lainnya. Jepit, tekan, dan tarik. Untuk pemasangan kembali juga mudah, letakkan switch-nya ke posisi dan tekan. Bro perhatikan arah ininya ya, jangan sampai kebalik. Selanjutnya, letakkan tombol di atas switch dan tekan aja pelan. Gunakan tombol ini untuk pindah device, geser tombolnya ke sini untuk Mac dan iOS, geser ke sini jika device-nya Windows dan Android. Gunakan tombol kombinasi Ctrl plus Shift plus S untuk print screen. Kalian juga bisa update firmware-nya dengan cara ketikkan di Google update Keychron K3. Pilih yang paling atas untuk masuk ke websitenya. Dipelajari dulu aja instruksinya di sini, lalu download dan install softwarenya sesuai tipe OS. Untuk cara remappingnya, masuk ke Google, ketikkan aja remapping Keychron, pilih yang paling atas, dan ini adalah cara remappingnya. Bro bisa ikuti instruksinya di sini ya. Di dalam kotaknya kita sudah dapat satu unit keyboardnya, kabel Type-C, tombol pengganti yang bisa kita sesuaikan sesuai sistem operasi, alat penjepit untuk ganti tombolnya, alat penjepit untuk ganti dan copot switch-nya, ada juga buku panduan lengkap dan buku panduan singkat. Kesimpulan Mimin untuk keyboard ini enak banget bro, pas ditekan tombolnya empuk nggak keras, banyak efek lampu RGB-nya jadi nggak bosen ya. Switch dan tombol bisa customize sesuai selera, tipis dan minimalis gak makan tempat, cocok untuk setup konten. Suara switch-nya enak didengar pas kita lagi ngetik, ajib suaranya bro. Jadi produknya rekomendasi ya. Untuk info produk klik keranjang warna kuning. Ikuti gini caranya untuk trik berikutnya.